buenos días. En primer lugar, pues aquí estamos en el atrio de la iglesia. Yo, José Estrada, acompañado con el amigo Esmundo Chicol, ya que estamos pues todos los viernes de Cuaresma, que como de costumbre de nuestro pueblo y de nuestros abuelos, pues que nos lo han dejado esos instrumentos, lo que es el tambor, para identificar pues que estamos lo que es la Cuaresma. Ya pues estamos ahora lo que es el quinto viernes, ya para entre 8 ya es Viernes de Dolores, entre 15 días pues ya estamos a Viernes Santo. Ahora pues estamos también celebrando el 19 de marzo, que es el día del patrón San José, protector de la Iglesia Católica, Iglesia Universal. Pues San José pues fue elegido por Dios para cuidar a Jesús, al niño Jesús y a la Virgen María, ya que San José pues según la historia, que él compitió con otros jóvenes que quisieron a la Virgen María, pero en eso pues San José lleva pues su bastón y los demás jóvenes, y San José pues fue elegido y fue nombrado por Dios, porque la vara que lleva pues en el momento pues floreció, y ahora pues vemos al patrón San José que lleva pues una vara o una flor, que es la azucena, que en aquel tiempo pues era una vara, pero con el poder de Dios pues floreció, y que él fue pues nombrado para cuidar a Jesús y a la Virgen María. Así que es un gran santo, según dice su novena, de que él fue más grande que el profeta pues Job y Abraham, otros profetas, pues él fue un gran santo. Ahora estamos celebrando pues este 19, que es el día del patrón San José. Entonces aquí estamos nosotros también tocando la música cuaresmal, ya que el tambor pues el significado pues de esos toques, que es el latido del corazón de la madre tierra, y también la chirimía pues son los llantos de nuestros antepasados, de nuestros abuelos, ya que en el tiempo de la conquista pues nuestro rey Tecún Umán pues no ganó, sino más bien don Pedro de Alvarado le dio la muerte. Entonces en eso pues quedó pues el pito o la chirimía, que son los llantos de nuestros antepasados, de nuestros abuelos. Y así es que nosotros siempre aquí estamos. Muchos tal vez ya no quieren esa música, pero nosotros sí siempre lo apreciamos, porque nuestros abuelos nos lo han dejado. Así que aquí estamos por si algún amigo pues necesita o desea pues música de lo que es el tambor o la chirimía, pues aquí estamos.